Dan. Apa, Yuk? Kau galak dak kalau dienjuk Jasmine? Galak nian aku kalau dikasih. Ya, tapi siapo yang nak ngenjuk kau? Nah, Jan, kau jingok ini ado jas putih tahun 2016 ya, nah, jingok itu nah. Kau tau dak berapo hargo Android TV itu? Berapo lagi? 2 juta. Itu yang besak itu 9 inci, Jan. Kalau kau beli di Variasi itu hargonyo 2 jutaan. Nah, itu kalau kau beli mobil di Awe Mobilindo itu variasinyo dapet. Jadi kau dak usah keluar duit 2 juta lagi ya. Iya. Nah, hargo mobil ini 200 masih nyosok. Nah, jadi buat kakak-kakak yang kuliahan, ini cewek-cewek pasti kalau hobi putih-putih ini, kakak-kakak yang kuliahan, yang butuh kendaraan untuk kuliah, ini cocok buat kakak. Nah, budgetnyo terjangkau. Kau jingok mobil aja, jingok aku keliling. Nah, sambil keliling, dak kau jangan jingok rai aku, bosan orang jingok aku, jingok mobil. Oke. Nah, jadi kakak-kakak yang nak kuliah, nak nongki, cocok nian, Kak, warna putih ini. Kami sayang dak katek yang galak ngenjuk kami, Kak. Itulah. Nah, bagus kan? Wah, cocok nian, Kak. Ini siap jalan, Kak. Idak ado bedandan lagi, Kakak dak perlu keluar duit lagi, Kak, nak nambah variasi ini, variasi itu. Tapi jangan jingok peleknyo. Peleknyo, nah, peleknyo cocok kan, cantik kan peleknyo, Kakak dak perlu lagi nak upgrade-upgrade pelek, nak variasi-variasi, sudah ado galo di dalamnyo. Nah, itu keuntungan beli mobil second, ye. Kito sudah ado yang variasi di dalamnyo, jadi Kakak dak perlu nambah variasi lagi. Terus kondisi jugo siap jalan. Daripada beli baru, ye dak? Nah, iyo. Beli baru langsung turun hargonyo, jadi lemak lah beli second bae, oke? Di mano lagi kalau bukan di Awe Mobilindo?